ونور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل ويسر لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله، نفعنا بعلومه بكم وجعلنا مخلصين بقراءته. Лъабабилеб, гьаб дуниялалъул захӀмалъи, къварилъи тӀаса инабиялъе сабаблъун лъугьунеб, налъи букӀаниги, цинги къварилъи букӀаниги, унти букӀаниги, щиб батаниги гьаб дуниялалъул. Гьеб жо тӀаса инабулеб жо гьелдасан кколила каки чурун вукӀиналда кидаго тӀадчӀей гьаби. Ай кидаго каки чурун вукӀунев чи Аллагьас цинги къварилъиялда, захӀмалъиялда, гӀадамазда аскӀов гӀодов гӀунлъун вукӀиналда Аллагьас гьев чи толарила. Жиндаса Аллагь разилъав Ибну Саламица абулеб буго, ТӀадегӀанав Аллагьас рещтӀарал тӀахьазда хъван бугила гьадинан: щив вугонаниги, жинца каки чурун биххарабщинахъе цӀидасан какиги чурулев. Гьединго чидар руччабазухъе тӀадеги жив хьвадуларев. Ай, махӀрамиял гурел гӀадамазухъе, хӀарамал руччабазухъе тӀаде гъоркье ун, живго отдельно гьелгун гӀодов чӀун, гьебги жинца гьабуларев. Гьединго хӀалалаб гуреб боцӀиги жинца данде гьабичӀев. Гьединав чиясде ТӀадегӀанав Аллагьас ракӀалдаги гьечӀого, кисан бачӀарабиги лъачӀого ризкъи кьолел. Аллагьас гьаб дуниялалъул рокъоб гьесие пигьалъи гьабулеб буго хӀалалаб, цинги пигьаяб, къварилъи бихьичӀого, захӀмалъи бихьичӀого, ресалтӀе жив вахиналъе сабаблъунги лъугьунев вуго гьев чи. ТӀоцебесеб каки чуриялъул хӀакъалъулъ, гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «Ле ГӀали», ГӀали асхӀабасде хитӀабги гьабун абулеб буго гъос, «дуца каки чури мухӀкан гьабейила, дур ризкъи цӀикӀкӀинаб бугила». Нилъеца каки чурил мехалдалъ, кутакалсан гӀедегӀун, хех гьабун, цинги рагӀа-ракьанде щвечӀого чуранищ чуранина абизе, гьале гьагъадинаб хӀалалда чурула нилъеца каки чури. Каки чурун мухӀканлъи гьабичӀев чиясул как камиллъуларо. Каки чури букӀине ккола камилго чурулеб. Камиллъиялда жанибги букӀуна, цинги варагӀ цӀуниги. Камиллъи манаха рагӀа-ракьан щун чуризе ккола каки. Гьаб гьумер, гьаб рас баккараб бакӀалдасан, гьаб нилъу данделъулеб гъоркьа бакӀ букӀун гьадинас тӀаса гъоркье килищ хъвараб меха, гьаб алдасо щумушин абула гьаб гъоркьа бугеб гьаналде. Гьаб гьан, гьаб ракьа унеб тамахлъи щвезегӀан гьаб бакӀалъ жо каки чуризе ккола. Ай, гьадинасан гьумер чурул мехалдалъ, гьаб кӀиябго килищ, гьаб ракьаялда, гьаб нилъер гъоркьа бугеб гьаб чӀандиралъул гъоркьа ракьас гӀебид гьадинаб бахъизе ккола. Гьаб бахъичӀо тӀаса гьадин гьабун чурараб жоялъ каки чури рикӀкӀунаро. Гьаб гьадин чурараб мехалъ тӀаса гъоркье гьадинаб бахъизе ккола гьаб. Гьаб жо буго бищун дагьаб къадар. ЛъикӀаб буго гьабгун цадахъ чуризе гьадинаса. Гьаб бакӀ, гъоркьа бакӀи чуризе. Мегеж гьечӀев чияс гьагъадина чуризе кколаго. Мегеж бугев чи вугунани, риза мегеж бугев чияс, гъос гьадинасан чурараб мехалда, гьадинас эхеде бахъила гьал килщал, тахлил гьабила гъолъе. Гьадинасан гъоркье эхеде гьаб хӀалалда бахъила. Гъоби жаниб щвезе кколаро. Риза мегежин абула, кӀиго чи дандчӀун, данде вуссун кӀалъалеб меха, гьаб нилъер тӀом бихьулареб хӀалалда мегеж бижун бугунани. Амма тӀом бихьулеб хӀалалда мегеж бугунани, лъедераб мегеж бугунани, гъоб кисаги буго тӀоматӀ щвезе ккола гьагъаблъи. Гьаб гӀиналда тӀасан рас баккараб, ботӀрол рас баккараб бакӀалсан, гьаниб гъоркье, нилъеда гъоркье щвезегӀанги, гьаб кӀиябго гӀинас щвезегӀан, гьаб кинабниги рахъ гьаб бакӀ чуризе ккола. Гьаб бакӀалгун цадахъ гьалал жал. Гьаб бакӀалгун цадахъ чуризе ккола. Гьеб гьумер чурелъул. А рукь чурулеб мехалдалъ, гьаб гӀункӀрукьгун цадахъ, гьаб бакӀалда гьаладинасагӀаги гьаб хъат гӀанаб бакӀ, гьаб бакӀ нахъехун гьабизе ккола гӀункӀрукьалдасан. Гьадина чури-чун гьади-гьадин гьабун, гьаб бакӀалда щвезегӀан гӀоларо гьаб каки чурулеб мех. Гьадин чурулго нахъе щвезегӀан гьадинан, гьаб рукь квералъ кколеб гӀанаб къадар чуризе ккола гьалъул, нахъе щун. ГьаладагӀанаб бакӀаги гьалдасан чуризе ккола, гьаб гӀункӀрукьалдаса эхеде цо хъат гӀанаб бакӀ чуризе лъикӀаб буго. Гьеб мехалъ мухӀканлъулаго. Суннатаб буго чеборалъул тӀаде щвезегӀан, тӀадегӀан чуризе. А гьаб бакӀ чуричӀунан, гьаб гӀункӀрукьа нахъе щвезегӀан, гъов чиясул каки чури рикӀкӀунаро. МасхӀу гьабулеб мехалдалъги, масхӀу бищун дагьаб гӀаги къадар гьадинан бетӀера тӀад рас лъей, хъат лъей буго гьадинас. Гъобги гӀола. Амма гьаб нодолтӀаса гъоркье бачӀараб рас букӀуна, гьадин гьанущал рас букӀуна, яги халатаб руччабазул букӀуна, гъалал гӀадал цогидаб халатаб рас, гьаб гъоркьехун араб ботӀрол гӀурхъи бахун гъоркьехун араб бакӀалда квер хъван каки чури рикӀкӀунар, масхӀуги рикӀкӀунар. Мисалалъ, гьадинан рас, бакӀа рас бугунани, гьадинаса, гьадин гьаб бакӀалда гьабун бигьуларо гьагъаб рас. Гьабусго тӀадехун, гьаб бакӀ бахун, жаниса рахъалда букӀине ккола. Лъуба кверги гьабун, лъуба гьадинасан хъвазе ккола, лъуба тӀаса букӀине ккола. Жаниб бакӀалда бигьуларо. Гьанже чӀужугӀадан гьанис гъоркье халатаб рас бугунани, гьаб бакӀалда расалда квер хъвана, гъулъул масхӀу рикӀкӀунаро. БетӀералда жаниб букӀине ккола. Суннатаб буго, гьаб кӀиябго килищ гьадинасанги лъун, гьаб бакӀалда. Гьадин килищалда дандеги лъун гьадинасан. Нахъеги хадуцебеги. Гьагъаб цо къагӀида гьабизе буго суннатаб. Лъабго нуха гьагъадин гьабилаго. Гьеб жо буго гъулъе бихьизабураб. ГӀундуздаги масхӀу гьабизе тӀадаб гьечӀо, ну суннатаб буго. Гьаб килщал, буртӀи килщал, гӀиналда нахъаги лъун гъоркьа гьанинахъ гьадинан. Гьаб жанисан цересел гьаб чӀикӀалу килищ гӀинда жаниги лъун, гьадин лъабго нух гьадин жанисан гьадинасанги чурун, гьадин эхеде гьабги нахъа лъун, гьадина жаниги бачун, гьале гьадин лъугӀула цо гьаб. Хадуб гьаб лъугӀараб мехалъ гьаб тӀаде бачин гьадинан. Гьадин дандеги къала гьадин. Гьеб мехалъ гьадин гьабун гьаб гъоркье бачин гьадин. Гьадан цузаричӀо. Гьаб къагӀида буго гьелъе бихьизабураб. Цинги нилъер гӀалимзабаца гъулъе аварагасул суннатал гӀунду чура суннат бихьизе гьабулаго, гьабулеб тартиб буго гьагъаб. Гьадинасанги лъун, цин жанисан рацӀцӀад гьарила, хадуб тӀадеги гьарун гьадинан. Хадуб данде гӀундуги къан, гьадин гьабила. Гьеб буха камилаб къагӀида. А суннат борхула цо хӀудусан гӀинда жан килищ лъунаниги суннат борхула. ГьелтӀаса хадуб хӀетӀе чурури мехадал, хӀатӀил хинкӀ букӀун гьадинаб. Рукьалъул киста гӀадаб гьанда хинкӀ буго, гьаб бакӀалдасан тӀадехун чуризе ккола. Гьаб бакӀ бахун тӀадехун, гьедигӀанаго цо дагьаб гӀаги тӀадехун щвезе ккола, цо гьадин хъат лъурагӀанаб бакӀ гӀаги тӀадсан чуризе ккола. Гьебги чуричӀо гьадин гамун чурун гъоб тӀубаларо. КӀиабилеб жиги кантӀизе ккола гъоб эгъелда нахъа буго щекӀ нилъер. ХӀетӀе хӀалтӀизабури щекӀ букӀун нахъа. КӀияб щекӀалда щекӀ кколеб бакӀ мун тӀеренаб жо букӀун гьадинаб бакӀ, гьаладин гӀадаб жо. Гьагъа бакӀ обязательно гьагъа бакӀа чуризе ккола гьадинаса. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас вихьун цо чи каки чурулев, тӀасамасаго хӀетӀеги чурун, гьагъаб нахъасан эгъелда нахъа букӀун гьагъаб кӀиябго щекӀ чурула, чуричӀогоха. ГъутӀи квешичӀого гьадинасан цо лъикӀан мухӀканаб бичӀого бихьараб мехалъ аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва вайлун лил агӀкъаби минан нар». Гьеб нахъаса эгъел лъикӀанаб мухӀканаб болар чуруларев чиясе жужахӀалъул цӀа бугоха. ЖужахӀалъул цӀа кинаб гъосие букӀунеб? Гъоб чурулеб мехалда, гъоб мухӀкан гьабичӀони, гъосул каки чури рикӀкӀунаро. Каки чури рикӀкӀинчӀеб мехалдалъ, гъос кигӀан как баниги, париза какги гъосул тӀубалар гъов ккола, жинца как баравлъун жиндагоги ккун, Аллагьасда цеве как бачӀевлъун. Как бачӀев чиясул жужахӀ гуронани, щибха букӀин ахираталда? Гьелъ меха гъолдасан гьагъаб хӀадисалъ босун гӀалимзабаца абулеб буго, цӀа кӀвар кьезе кколила гьагъаб эгъеялда нахъаса бакӀ чуриялъе. ХӀалакине бегьуларо, диналъул вацал. ГӀалимзабаца бицун буго, какилъ жаниб хӀузур цӀуни, ай хӀузуралъ магӀнаха, Аллагьги ракӀалда щун, дуца цӀалулелъул магӀнаги хал гьабун, дуниялалъул щибниги пикру гьечӀогони, Аллагьасул пикругун, ахираталъул пикругун, цӀалулелда рекъон гьагъаб берцинго мухӀкан гьабун как бай, гьеб бугила какил чурулеб меха, какил чуриялда жаниб хӀузур цӀуниялъухъ балагьараб. Дуца каки чурулаго, гаргадилаго, васандилаго, батӀи-батӀи жоялъул пикруялда, гьагъадин дуца каки чуранани, гьелда релълъар букӀун дуца балеб какги. Доб какил жанив гьале гьагъадин вукӀине умун. Дуда кинабгӀаги Аллагьасулгун хӀузур цӀундухъа бажаризе гьечӀо. Берал рукӀун дур дурехун чархӀан терелел. Кан цо щим сас рагӀан гьадинасул вуссуна мун. Ургъел букӀуна дур цохӀехун как бан лъугӀизе, дуцаг гьабулеб жоялъул, уни бакӀалъул, цӀалулеб жоялъул, дова жан мун вагъула, дова жан мун дагӀбадула, дова жан сапаралде уна мун, хӀежал ишшола, дове щола, нусго гӀемер бакӀалде тирулел рукӀуна гьадинан. А пикруялъе гӀурхъи букӀунарелъул. Пикру бугони щвара-щвараб жо. ГӀурмиялъ ургъананиги ракӀалде бачӀунарщина пикруби гъол какил жанир рачӀуна. Кинолъ балагьун чӀун, киноги гъол жаниб букӀун усул, рагъалги гъура, боялги рукӀун гъура, гъол гуро цоги-цогидал руччаби рукӀуна, бихьинал рукӀуна, гӀемераб жо букӀун какил жаниб. Как бараб мех дуда кӀочон тола, дус Аллагь акбар абураб меха, гьеб мех байбихьула кинабго жо, дуда бихьа дур букӀа щинаб жо, Кино бачӀун ва цебес гӀебед. КӀал, «Ийяка нагӀбуду ва ийяка настагӀин» бугӀуна, пикру цо пуланаб бугӀуна. Гьагъаб кинабго жо какилъ жаниб къватӀисеб шакл буго, жаниса рухӀ гьечӀеб гӀада как ккола гъоб. РухӀ гьечӀеб мехалъ гъоб кака чиясул къуватги букӀунароха. Гъодинаб рухӀ къуват гьечӀеб как бараб мехалъ, кинабгӀаги квешлъиялдасан нилъ нахъе цӀазе кӀолеб къуват букӀунараб гьаб какалъул, нилъер рухӀалъул. Аллагьас абулеб буго: «Инна салата тангьа гӀанил фахӀшаи вал мункар». Гъоб какалъ квешлъиялдасанги, къварилъиялдасанги, хъуб-рагӀаб гьабиялдасанги, хӀарамаб жо гьабиялдасан, хӀарамаб жо бициналдасан, гьеб кинабго жоялдасан Аллагьас гъов чи нахъ чӀвазе вугин абулеб буго, какалъ, как сабаблъун лъугьунила гъов квешлъиялдаса нахъ чӀвазе. Щайха нилъ нахъ чӀваларел? Щай нилъ гъобго хӀарамаб жоялъухъ балагьулел, хӀарамаб жоялъухъ гӀенеккулел, хӀарамаб бакӀалда нилъ унел, хӀарамаб жо гьабулел гьудул-гьалмагъзаби нилъер рукӀунел? Щвадухъе рукӀун щай? Щайгурелъул гъоб как, нилъеца гъоб как гӀадин Аллагьас тӀад лъураб къагӀидалъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абураб: «Саллу, нужеца как бай, кама раайтумуни усалли», дица кинан как балеб бихьулеб нужеда батаниги, гьеб къагӀидалъ нужеца как бай. Гъоб аварагасухъги балагьун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дос бараб къагӀидалъ балеб гьечӀолъ нилъеца как. Нилъеца балеб буго нилъего бокьадухъе. Гъоб эмах аварагас бадухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, балеб букӀараб анани, гьагъа бараб как лъугьине букӀана нилъ квешлъиялдаса нахъ чӀвазе. Гъоб нилъеца балеб буго как, балеб буго загӀипаб, къуват гьечӀеб, рухӀ гьечӀеб. Чи вукӀуна унтараб мехалдалъ, унтичӀеб мехалъ гъос гӀемераб жо гьабула. Унтараб мехалъ щиб гьабулеб гъос? Гьаб бакӀалъура кодоб ккура, гьаб стаканат кодоб босун кӀоларо чиясда, температура бахана гьагъав чиясул. ЛъеберитӀичӀелъе температура къотӀ бахарав чи вугуна, гъосул бетӀер кодоб босун кӀоларо. КӀалъани лъикӀана рагӀи гъосул кӀалдиса къватӀибе бачӀунаро. Щай? ГьечӀо къуват чорхолъ, рухӀ гьечӀо гъосда. Щибни кодоб босун кӀоларо, тӀад вахъун чӀезе гъосда кӀоларо, бетӀер ахтала гъосул. Щиб гъов чияс гьабила, гъос минайищ балеб, чӀужуйищ ячине, лъималазда хадуб гъоб балагьилеб, магӀишат гьачаб гъоб щиб гьабила, гъов вуго трупин абудухъ, жаназа вуго гъов, бусатӀа лъурав, ну, рухӀ бугоха, хӀухьел цӀалев. Амма щибниги къуват гьечӀо. Гьеле гьединаб, гьелда релълъар гӀадуж ккола нилъерги какалъул. Жаниб щибниги нилъ лъикӀлъиялдеги ахӀулеб, квешлъиялдасаги нилъ нахъе чӀвалеб гӀадаб как гьечӀо нилъер, как лъугьунеб гьечӀо, гьаб какил жаниб хӀузур нилъеца цӀуничӀуна. Гьагъаб какил жаниб хӀузур цӀуни гьеб бараб буго гӀалимзабац бицадухъ, каки чуриялда. Нуж каки чурул мехалъ нужеца гӀедегӀин гьабуге. ГӀемераб лъинги биччан лъибги исраф гьабизе бегьуларо. Лъин исраф гьабулел чагӀи Аллагьасеги рокьуларел, шайтӀаналъул цинги гьудулзаби вацал ругин абулеб Къуръаналда. Бегьуларо шайтӀаналъул гьудуллъиги гьабун, шайтӀаналъул вацлъиги гьабун, цинги диналъе тушманлъи гьабизе бегьилищ? Исраф гьабизе бегьуларо, хӀарамаб буго исраф гьабизе. Исрафги гьабуге, гьоркьохъе лъинги биччан, каки чурун мехалда дуда лъай дуца щиб гьабулеб бугеб? Дуца гьабсагӀат щиб гьабулеб гӀамал? Валдис каки чурулеб буго. Сундуе каки чурулеб буго? Как базе. Как лъие балеб бугеб? Аллагьас балеб, Аллагьасда цеве чӀолеб буго. Дуда лъай, мун гьале гьабсагӀаталда жаниб Аллагьасда цеве чӀезе хӀадурулев вуго мун. Нилъ бокьуда рузманада унеб мехалдалъги нилъеда рузман ракӀалда букӀуна. Мажгит ракӀалда букӀуна. Нилъеца тӀад ретӀел ретӀунеб мехалъ, къачӀараб мехалдалъ, доб бакӀалде гӀишкъуялда дулба ракӀги хурхун, дов чӀужу ячунев чиясул, чӀужу ячунеб мехалъ доб ретӀел ретӀунеб мехалдалъ, дов чӀужу ячиналъул бахӀаралда букӀуна гъосул пикру. Киноялда унев чи вугони, доб киноялъул доба клубалда букӀуна. Машин бачун унев вуго, цо цӀи машин босарав чи вуго, цо лъикӀаб машина бугунани, гъо къватӀив вахъун мугъзо рокъов жанив вугунани, гъосул ракӀ букӀуна киб, гъо Мерседесалдаги доба Тойоталдаги доба цӀия машиналда букӀуна гъосул ракӀ. Дуба хурхун букӀуна. А нилъеца гьабулеб буха как базе. Аллагьасе как базе. Нилъер ракӀги хурхун букӀине ккола гъоб каки чурулеб бакӀалдаго Аллагьасда. Дун Аллагьас цеве вахъун чӀезе ине вуго гьанже. Гьале гьагъа пикруялда, хӀузуралда, Аллагьги ракӀалде щун, пашманлъун, дуца кинабго лага чурущинахъе ракӀалъ гьабе, гьаб дица дир квералъ гьабуращинаб жо, БетӀергьан Аллагь, дир тавбу буго хайн амун. Кверал чурулеб мехалдалъ, гьумер чурмах гьаб кибхун дун балагьаниги, БетӀергьан Аллагь, гьаб балагьаб жо дир тавбу буго, БетӀергьан Аллагь, абураб пикру жаниб гьабе рекӀелъ. БетӀералъе масхӀу гьабулеб мехалдалъ, гьаб ботӀротӀи бачӀарабщинаб, квешабщинаб пикруялдаса дир тавбу бугин абураб магӀнаялда, хӀалтӀал чурулеб мехалдалъ, кибхун хьвадун батаниги, квешаб бакӀалде хьвадараб бакӀалдасанги дир тавбу бугин абураб, гьагъаб тавбу гьабулеб какиги чурун, хӀузуралда, гьебмаха вачӀараб мехалдалъ, кӀиго ракагӀат суннатги банани, гъуда хадуб париза как бараб меха, гьебмаха лъугьуна гъо унтарав чиясе дарулъун лъугьунеб, дару гьекъараб мехалъ дагьадабгун сахлъи гъосул бачӀунеб гӀадин, тӀаде вахъун гьединаб как лъугьуна нилъер. Нилъеца цебе ккараб ва унтарав чияс цебе ккараб дару, гьаб лъие сахлъи букӀунеб амма хъацӀун кӀалде рехиялъе гӀоло гъо дараби сахлъуларо гуро гъосул. Унтиялъе чӀоларо гури. Унтиялъе дару гъолда релълъараб букӀун гъоб. Доб какалъе дару гъодинаб хӀузуралъул. Гьале каки чуре. Гьагъали гъолъул рецепт. Каки чурел бакӀалда, каки чуре гьагъаб хӀузуралда. Аллагьасукьа хӀинкъун, пикруялда. Исрафги гьабичӀого, рагӀа-ракьанде щун, щибаб лага лъаб-лъаб нухаги чуре. Гьеб буго суннатаб жо. КӀиго нуха чурунги туге, цо нуха чуричӀого гӀоларо. КӀиго нуха чуриги дагьаб буго. Лъабго чури буго суннатаб жо. Ункъо нуха чуриги исраф буго. Гьел гьединаб каки чурараб мехалдалъ, гьеб каки чуриялъ цинги абулеб буго, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас щиб гьабулеб? Гьедин каки чуриялъ рикъзи цӀикӀкӀунила. Киналго чияс гурищ къваригӀун бугеб, жакъа къоялъ жаниб хехавун гӀарац щвезе. ГӀемер гӀарац щвезе къваригӀун буго. Гьанже инсус кьор цо рукъалда гъосе гӀей гьабулев гъосе ункъо рукъ къваригӀун буго гъосе. Ункъо рукъ къваригӀан дуй, гъода рекъараб дуй боцӀи щвезе бокьанани, малъараб гьабех авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. ГӀали асхӀабас абун буго, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дуца каки чури мухӀкан гьабе, рагӀа-ракьанде щун, гьамсац бицадухъе хӀузуралда, берцинго гӀодовиччан каки чуре, дур рикъзи цӀикӀкӀине буго. Ва ТӀадегӀанав Аллагьас мун гӀадамазе вокьизавизеги вуго. Гъоле кӀиабилеб пайда каки чуриялъул. ТӀоцебесеб рикъзи цӀикӀкӀин. КӀиабилеб щиб жо? ГӀадамазе мун вокьи. Гьагъа мухӀканго каки чурул чи вукӀин лъанани гӀадамазе, гъозул ракӀ бачӀвала, дов чи имам вугев чи вугин абула. Нахъасан гӀодовго чӀун духъ каки чуриялъул балагьул чи кканани, цебеккадухъ каки чурунас абула, гьав цо какалъул ургъел бугев чи гурила гьав. Гьав цо ма вугел гӀадамазде бихьидахъе жо, амма гӀадамаца мун хӀаларо, гӀадамаца мун рикӀкӀинеги рикӀкӀунаро. Амма гӀодовчан каки чуричӀ вугунани, гӀадамаз рокьи бачӀуна дудехун, щайгурелъул дуца гъоб кӀодо гьабулеб буго. Дуца каки чуриялъул къимат гьабулеб буго. Дуца каки чури кӀодо гьабулеб буго. Аллагь кӀодо гьави ккола гьеб. Гьелда хадуб как бали мухӀканлъи бихьараб мехалдалъ жеги рокьи бачӀуна. Аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, каки чуриялда тӀаде чӀей гьабиларила муъминчияс гурунани. Ай кидаго каки чури биххасщинахъе, каки чури тӀад чӀей гьабулев чи вугунани, гьев чи ккола муъминчи. Гьединго авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абун буго, мажгиталде унев, мажгиталде инал тӀад чӀей гьабулев чи нужеда вихьанани, нужеца гьев чиясе нугӀлъи гьабейила, гьев чи муъминчи вугина абун. Каки чуриги мухӀканлъулеб бугун, гъубаги муъмин, хӀакъикъа муъминчи лъугьунев вуго. Как балеб бугун меха, дубаги камилаб мажгиталда как балеб бугун, довги муъминчи лъугьунев вугунани. Гьале гьадаб какалъ нахъ чӀвала нилъ, риччаларо нилъ квешлъиялде. Квешлъияб ракӀалде кканиги абу дуда, валлагь, мун саламатав чи вуго, мун как балев чи вуго, мун мажгиталда хьвадулев чи вуго, дуда гьаб лъалеб буго, дуца Къуръан цӀалула, дуца гьаб цӀалула. Бегьилищ дуца гьедин хӀарам жо гьабин бачӀуна ракӀалде рехун нилъере. Ва малаикас бачӀуна Аллагьасул рахъалде гъоб рехун бачӀуна, валлагь, астагъфируллагь, бегьиларин абулеб, гьеб унар кӀолар дуда гъоб гьабизе. КигӀан ине вугонаниги ракӀалде толаро. Виччаларо мун, дица гьабиларан нахъвилълъуна мун. ГӀереккизехъин вугонани цо жоялъухъ, гьебмехалъ ракӀалде бачӀуна, валлагь, бегьилар гьаб жо гӀереккизе, гьаб шаргӀалда бегьулареб жо буго, мун саламатав чи вуго, мун имам бугев чи вуго, мун какде хьвадулев чи вугин абула, гьебмехалъ нахъе къала. Гьале гьагъадинаб жибго рекӀелъ жаниб бижизабула, рекӀелъ жаниб насихӀат гьабулев чи гӀадав чи вукӀуна рекӀелъ жаниб. Нилъеда абулеб: «Ле, дуца гьеб жо гьабуге, гьеб жо бегьуларо. Мун гьаб бакӀалде а, гьеб гьабичӀого тезе бегьуларин», – абун, нилъеда амруги гьабулеб, нагьюги гьабулеб пикру Аллагьас рекӀелъ бижизабула. Сундалъун? МухӀканго какиги чурани, мухӀканго теца какги бананани. Гьединго каки чуриялъ цоги бугеб пайда буго, гӀумру халат гьабулеб буго Аллагьу гӀазза ва жаллас. Ай гӀумруялда баракат лъолеб буго. ГӀумру халат гьабун кӀиго жоялда. Яги букӀуна, дуй Аллагьас 20 сон хъван батанани, дуй тӀаде Аллагьас 10 сон жубалеб буго. Аллагьас дуе бихьизабура гьале гьадинал жал дуца гьарулел ругонани. Гьеб цо. 20 сон балеб бакӀалъа 30 сон базе буго дуца. Яги гьаб 20 сон бараб мехалъ мун хванананиги, доб 30 сон балев чияс гӀадаб гьабулеб гӀамалги гьабун, гӀемераб гӀамалги гьабун хвезе вуго мун гьитӀинго хванананиги, баракат лъезе буго доб 30 сон барав чиясул гӀумруялда гӀадаб. Масала, имам Навави рахӀимагьуллагь 45 сон бараб хвана. Имам Гъазали гьебго 45, гьебда гьоркьов хвана. Доз тарищин тӀахьазухъ балагье. 100-ялда хадусон баралги ругелъул, гъудинсон баралги ругелъул гӀадамал. 100-ялда хадусон барацал гьабичӀеб гӀадаб гӀамалги нахъа тун, кӀудияб гӀемераб гӀамалги тун, тӀахьалги хъван, хвана гъол имамзаби. Гъоле гъоб гӀумруялда баракат лъей. ГӀемерисел чӀахӀиял кӀудиял имамзаби гьитӀинаб гӀумруялда хвана. 50, 55, 60, 63, 70 гьоркьоб хвана гӀемерисел. А гъоз гьабуна, 100 сонги, 200 соналъги тананиги цогидал гӀадамал, дуза гьабизе кӀолареб гӀадаб жоги гьабуна гъозул гӀумруялда. Гьагъаб гӀумруялда баракат лъей. Гьединаб баракат лъей лъугьунеб буго гӀумруялда, гӀумруги халалъулеб буго какичура тӀадчӀей гьабулев чиясе. ГӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадисалда Анас асхӀабасда абулеб буго: «Дуца какичури мухӀкан гьабе, дур гӀумру халалъизе буго». Ай, камилго рагӀа-ракьанде щун дуца какичуриги гьабе, гьеб какичури тӀадчӀейги гьабе, дур Аллагьас гӀумру халалъизе буго. Гьеб цо. КӀиабилеб, гьединго боцӀи-мал Аллагьас гӀемерги гьабулеб, гьелда баракатги лъолеб жо, чияр руччабазухъе тӀаде гъоркье хьвадунгутӀи. Чияр руччаби щал кколел? Чияр руччаби ккола нилъее рачине, чӀужулъун ячине бегьулей руччабазде абула чияр чӀужуйин абу. Гьей ккола нилъер эбелги гурей, махӀрамия гурей чӀужугӀадаха. МахӀрамия щий кколеб? МахӀрамияго ячине бегьуларо. Гьей ккола нилъер эбел, эбелалъул эбел эхеде унха, кигӀан эхеде аниги. Нилъер яс, ясалъул яс, жиги гӀодорегӀан. Яц, яцалъул ясал, вац, вацасул яс, вацасул ясазул ясал гьалагъадинан. Гьединго ункъазаби. Гьединго инсул чӀужу, инсуца ячанани цогидал чӀужу гъой. Гьединго васасул чӀужу, васас ячин чӀужу, гъой яча чӀужуги гъов инсуе хӀарам йикӀуна. Васас йикӀа чӀужу ячин бегьуларо инсуца. Инсул йикӀари чӀужу васасги ячин бегьуларо. Гьал руччаби хутӀухъе хутӀаралщинал руччаби, яцгӀалзаби, мисалалъе, яцгӀалзабазул яс, цо нугӀалзаби, эбелалъул яцгӀалзаби, цинги чӀужуялъул гӀагарлъи, гьал киналнигиха руччаби, гьалде абула чияр руччабин абун. Гьезухъе тӀаде гъоркье хьвадун, гьезда аскӀов гӀодов чӀун, гӀадамчи гьечӀеб бакӀалда хавлаталда чӀун гьезал гьаризе бегьуларо, гьеб жо хӀарамаб буго. Гьезул квер бачинеги бегьуларо, гьезда къваларазеги бегьуларо. Гьелгун гьезул цевесев чи, махӀрамав чи аскӀов гьоркьовги гьечӀого, гьебмаха хабар кӀалтӀ гьадинасан кеб гьоркьги гьабун, махсаре хвечӀалгун гьедин рукӀинеги бегьуларо. Гьедин тӀаде гъоркьги хьвадуларел гӀадамазеги буго Аллагьас гъоб баракат лъолеб. Гъоб баракат бахъулеб боцӀудасан. Баракат бахъи ккола гъоб шаргӀалда рекъон мухьвадугун. Аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца жиндир умматалъе гьел руччабатӀасан зарал бугеб жо течӀила чангин абун. ГьедигӀанги зарал бугев чи руго гъол бихьиназе гъол руччаби. Гъоздалъун лъида буго кинабго жо. Хъублъиги гъоздалъун буго, чороклъиги гъоздалъун буго, зина-хатӀаги гъоздалъун букӀуна, наслу чороклъиги гъоздалъун букӀуна. Квешлъиялде гӀадамал ахӀиги гъоздалъун рукӀуна. Щайгурелъул Къуръаналда гъо зина гьабулев чӀужугӀадан цее рехсониго, зина гьабулев бихьинчиясдасан. «Аззанияту ва занин» абулеб буго доба. Ай, гъо чӀужугӀаданалдалъун зина гьабиялде, хӀарамаб жо гьабиялде байбихьи гъолдалъун букӀуна. Гъолъ цо дагьаб поводал кьечӀунани, гъолъ цо ричӀчӀизе жал гьарун, гъодинал жал гьаричӀунани, доб умумуз абудухъего, доб гважица рачӀ борхичӀуин абун, гьвехадулъ лъугьунайин абун, аби буго, умумуз киси буго. Гъодинал жал гъо чӀужугӀаданалъ гъо цо ричӀчӀулел гӀадал, цо махсара гьабураб мехалдалъ гъоб, вала, жиндиги бокьулеб буго гьединаб жойин абулел гӀадазал гьудуллъи гъолъ гьабичӀунани, бакка-бахъи, гъолда хадур щухӀуниги кӀалъаларо бихьинчи. Гъос салам кьураб меха, саламал тӀад гъол салам буссинабула, жеги тӀадеги жубазабула гъолъ. Гьимула гъой. Гьимахадалъ гӀаскӀугӀан къала, квер бачин лъугьула, къвал базе лъугьуна. Гьимаха гъо гьоркього бихьинчияс ракӀалда ккола, айги цо алъеги бокьула гӀадинаб бугила, адин ккол, дудин ккуни, батӀи-батӀила хӀарамал пикрабиги рачӀун, гьимаха хаду-хаду дагьабккун кӀалъала, хадуккун дагьав кӀалъала, гьалагъадинасан лъугьунеб буго. Цинги гьеб буго, гьадинго рос гьечӀей чӀужугӀаданалда гӀасуцин гьабизе бегьуларо жо, вообще гуха. Гьаб нилъер заманалда ратулел руго гӀадамал, рос ругел чӀужугӀадамазулгицин гьагъазул бухьенал гьарулел, гъузухъе хьвадулел, тӀаде гъоркье унел, кӀалъалел, жинди ячӀайин абун, трубкалъ ахӀулеб, сообщениеби хъвалел, дуе бетӀергьанчи щиб гьабизе, дица мун ячина, главный саца мун ятӀалъа. СубхӀаналлагь, гьабгощинаб дуниялалда гьагъав росу чӀужугӀадангун тӀокӀав чийищ гьечӀев? Руго ратулел гъодинал. РачӀуна имамзабазухъе, гӀалимзабазухъе, цӀаларазухъе, гьадинан кканила. Лъихъего хъвадарулев ватанила, лъихъего хъвадарулей ятанила, довгун связал батанила, щиб гьанже гъозда гьабилеб? Щибниги гъоза бицине лъалареб бакӀалде ккола гъол дибирзабиги имамзабиги. Сундалъун? Гьале гьагъал гӀакълу гьечӀел руччаби сабаблъун. Лъимал ругел руччабиги, саламатал. Ну, гъодиналги гъол ратараб мехалда, гъодиналзухъе хьвадулел щахъал ал бихьинал. Гьагъадинал чи бихьиналищ рукӀунел? Щив ватани щив гъов, эмен ватаниги, вац ватаниги, бегьуларого гьеб жо гьабизе. Наоборот, йо, дир диналъ яц, гьеб жоги гьабуге, дур бетӀергьанчиги вуго, бетӀергьанчиги гӀун, мун берцинго чӀа. ЧӀечӀунани дица абула дур бетӀергьанчиясин, абиха гъодинан. ТӀокӀ гъолъ мун вихьул бакӀалцин духъ балагьулар, гъой кий ячӀун дуда гӀаскӀой, мун вихьул бакӀалде тӀокӀаб къотӀизе буго, гъой лъугӀи рекӀелъе хӀинкъи букӀунелъухъали. Ва дутӀа боржелъи гьабула дуца бицинарин абун гъолъи бетӀергьанчиясдаги, вацасдаги, инсудаги. Дуе ячин бокьани яче. Ячиналъего гӀурхъи букӀун, гӀадамал релълъун яче. Ячин бокьичӀуна чияр руччаби, чияр дузе те, дузул вацазеги те дол, дузул эбел-инсуеги те, дузул руссабазеги те, бегьуларо гьединаса рукӀине. ГӀемер ругаб ахир заманда гьагъаб цоцазухъе тӀаде гъоркье гьагъаб хьвадиялъ, сообщениеби хъваялъ ратӀа гьарурал, руссабаздалъан тӀаде ккун, тӀаде ккараб мехалдалъ ахӀун, гьоркьоб дагӀба ккарал, гьоркьоб чӀвай-хъвей ккараб, гьоркьоб ратӀалъи, автоматически ратӀалъарал руго гӀемерал. Гьалаб ахирал заманалда. Сундалъун? Гьалаб интернеталдалъун. Ва духъе интернет Аллагьас хӀарамаб жо гьабизе гуро халкъ кьун бугеб. Бижун нус къваригӀуна нилъее, ханжарги къваригӀуна бахӀарчиясе. КъваригӀар баалда, гъазаваталъ вахъананиги, тӀаде вачӀун чи ккараб мехалъ мун чӀвалев чиясда, мунго цӀуниялъеги букӀине ккола чиясухъ. Жуго цӀуни цадахъ букӀине ккола. ГӀадамал чӀвазе гурелъул гъос Аллагьас кьун буго бегӀераб жо. Ва нус цадахъ букӀине ккола, хасго дое мегӀер гӀурад унев чияс цадахъ букӀине ккола нус. Гъоба холеб жо батула, хъвезе къваригӀараб жо букӀуна, бокьараб жо букӀуна гъоб. Ну гьагъаб нусалъ дуца чӀвагехъале бусурманчи, чӀваге бусурман чӀужугӀадан, хӀайван чӀваге, гъоб инжит гьабуге. Гъодина гьабуни хӀарамаб жо. Гьелдаго релълъун буго гьаб трубкаги. Ва гъолдасан эбелалъухъ кӀалъай, инсухъ кӀалъай, хъизаналъухъ кӀалъай, лъикӀаб жоялъухъ балагье, лъикӀаб бакӀалдехун пикру гьабулел жал гӀемер рукӀуна лъикӀлъиялъе. Гьагъалдаго цадахъ буго хӀарамабги. Гьаб стаканалда жаниб, гьаб сагӀа сок буго гьаниб, лъим букӀуна гьаниб жаниб. Гьаб гьекъолеб гӀадин, гьалда жан дуца гӀаракъи тӀунани, гьаб жо гӀаракъиялъе дуца босе бегьуларо гьаб жо. Гьаб стаканги кружкаги. Дуца босе лъимги цогидаб хӀалалаб жо, гьеб мехалъ гьаб хӀалаллъула гьаб. ГьадигӀан гьитӀинаб 100 граммалъул рюмка босананиги, дуца лъим гьекъолеб буго гьалда жаниса. Амма дуца гъоб гӀаракъи гьекъезе босанани, доб рюмка хӀисабалда гуро доб хӀарамаб бугеб. Дуца гӀаракъи гьекъезе босиялъ хӀарамлъаран доб. Гьагъалдаго релълъун букӀуна трубкаги. Дуца хӀарамаб жо гьабиялъе босанани, гьагъаб жо хӀарамаб буго. Амма дуца хӀалаллъи босанани, гъоб жо хӀалаллъула. ХӀалалалъеги босун, нагагь хӀарамлъиялъе, хӀарамлъукьа кколеб бугони, гьелдаса тавбуги гьабизе ккола. Боси хӀарамаб букӀунаро, босун хадуса гъулдалъун гьабураб мунагь, гьагъалдасан тавбу гьабизе ккола. Гьединлъун, диналъул вацал, цо дагьаб ограничивать гьабе гьабулеб связал. Дуре гьанихъ хасго руччабазго связал гьаруге. Дуца дагӀват гьабулин абун, дуйги дагӀват гьабун кколаха гъолъ. Дуца гуро дагӀват гьабулеб. Дуе дагӀват гьабула гьеб мехалдалъ. Гьедин бегьуларо. Рачин ракӀалд бугев чи раче. Амма рачин ракӀалд гьечӀо. ГӀадада, цинги гӀадамалги махсарде ккун, эбел-эменги махсарде ккун, чӀужугӀадаги махсарде ккун, гъолъул гӀумруги хвезаюн, гъойги гӀадамаце инжитги гьаюн, гьединал жал гьаризе бегьуларо, диналъул вацал. Аллагьас гьедаса нилъ цӀунаги, нилъер наслабиги цӀунаги, цӀакъ гьадинан илтӀаса ун бугили алъул ишин абула цо-цояца. Лъица инабун бугоб, дуцаги дицаги инабун бугоб. Гьадин гьанже эб заман гурила аб, додинал гӀолохъабиги гьечӀила, додинал руччабиги гьечӀила, додинаб заманги гьечӀила. Щиб абго заман бугури? Добго рииги буго, добго кьинги буго, добго хасалги буго, добго бакъги, добго моцӀги буго. Щиб хисун буго? Нилъ руго хисун. ЯхӀ гьечӀолъун лъугьун руго нилъ, иман гьечӀолъун лъугьун руго. Гьадинаб биччан тараб гьаб исламалда жаниб. ГъодигӀан цӀакъ цо халатунасалда нилъ лъугьун ругонани, щиб букӀун гъолъул? Цо дагьаб цӀодорго рукӀине нилъе заман щун буго, диналъул вацал. Цинги гьединлъидал авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «Вореги нуж, нуж цӀунила руччабазде тӀаде иналдасан». Руччабазде тӀаде гъоркье иналдасан, гьезухъе зияратал гьарун. Ансаразда цо асхӀабас абун буго: «Я Бичасул аварагила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуца щиб абулеб росасул гӀагарлъиялде?» Ай, чӀужугӀаданха, чӀужугӀадан росасул унарищха? Росасул гӀагар, росасул рахъ. Гъосие щибина дуца абулеб? Ай, гьезухъе ине бигьулищ, гьезухъун связь гьабизе бигьулищ? Цинги авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абун буго: «Росасул гӀагарлъи хвел буго, алхӀамву мавтин», абун авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. Росасул гӀагарлъи буго хвел. Ну, гьеб жо жакъа нилъер хасго, нилъер Дагъистаналъул чагӀазда бицун бичӀчӀулеб, гьезул ургьиб унеб хабар гуро гьаб. Гьадинаса бугонаниги, гьаб нилъер халкъалда цинги гьаб жо ургьиб унаро. Нилъер халкъалъе цинги гъоб росасул гӀагарлъи яц-вацаз гӀадина тӀаде гъоркьеги хьвадула, ин гӀодорги чӀола, хабар-кӀалги бицуна, гьеб жо бегьуларина абун, гьеб жо ургьибго унаро, гьеб жо рихиниги рихуна, гьеб бицун чи ккани гьев гӀантавлъун. Дов цебе замана букӀар хӀажарул гӀаср, ал-гӀасру хӀажарин абун букӀуна доб, доб жагьилия заман, дов цебе совсемго бецӀаб заман букӀар, щибниги жо, дов жо лъаларо хӀисабалда, гъодинав чилъунги рикӀкӀуна. Щай гъоб аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб бугеб, гъоб росасул гӀагарлъи хвел бугин абун? Ай, росасул гӀагарлъи гъой чӀужуялъухъе хьвадараб мехалдалъ, гъов росги рокъов гьечӀого, гьечӀеб заманалда росасул гӀагарлъи бачӀараб мехалъ гъой жиго цохӀо чӀужугӀадан йигунани, гъолъ росасул гӀагарлъи бугил авинаг абун нуцӀа рагьула гъозие. Ва рокъов жанив васги, гӀолохъанчӀо гӀур васги гьечӀунани, нахъа бетӀергьанчи гьечӀун жиго гӀад яги гӀисинал лъималги ругел гӀолохъанчӀо ятараб мехалдалъ, гъов тӀад росасул гӀагарлъи вачӀарав, гъов тӀад вачӀарав чиясул дусулги хӀалтӀулелъул гъоб шайтӀан, гъулъулги хӀалтӀулел гъобго шайтӀан. Гьагъадина гьоркьоблъиялда, гъоб хӀарамлъиялда ккезе рес букӀуна гъоба, пигьалъи букӀуна гъоба цӀикӀкӀараб. Ине бегьула тӀаде гъоркье вачӀине бегьула дурго вацасул, вацгӀаласул, цоногӀаласул дуве, ватичӀищ дов чи? Вала салам бицисан, нахъе вилълъа, жанив унге мун. Дуда гъусухъе унген абулеб гьечӀелъул. Гъувеги ун, гъусул чӀужуялъулгун гӀодовги чӀун, бетӀер гъов дур гӀагарав чиги ватичӀого гӀодов чӀуге. ЧӀананиги, лъималгун цадахъ гӀодов чӀа. Васгун цадахъ гӀодов чӀа. Аделица гьаризе бегьуларо. Халават гьабизе бегьуларо. Гьеб буго хӀарамаб жо. Рес къотӀиялда ккун гурин, кӀалъазеги лъикӀабги гьечӀо. Гьебги бегьуларо. Йиго нилъер шаргӀалда рекъон гьагъадин бугоха. Ну, нилъер гӀадаталда рекъон гъодин гьечӀоха. Нилъер гӀадаталда рекъон батӀайсахъ буго. ТӀад вачӀар гьоболасдаги, гӀагарлъиялдаги гьадин хехаб гьадина къваларала. Нилъер магӀарулазул гӀадат буго гъоб. Цо-цо квера рачуна. Квера рачин, ну, дагьаб, цо хасаб росабалъ букӀунаха. Ну, гӀемерисеб Дагъистаналъул гӀадат буго къваларала гьадинан. Гьаб къвал бачӀого ва щиб хӀал бугин гьаниб кӀалъазе бегьуларебищ? ДуегӀан чӀун кӀалъазе бегьуларищ гъов? Къвал щиб гьез бари гъов? Къвал баз дур вацищ вуго гъов? Дур эменищ гъов вугев? Дур васищ гъов вугев? Цинги бегьула къвал базе гьитӀинаб санат бахъ гьадинаб, ункъоги щуго лъим бараб. Гъов кодоб кквезеги бегьула, да къвал базеги бегьула, да хъван какичуриги биххуларо. Гьагъадиназда бегьила. КӀудияв чи сад гьитӀинаб лъимер яс гӀаскӀу ячӀанани, гъуда квер хъван какичур биххуларо бегьула, гӀаскӀу ячӀан, гӀодо чӀезезеги бегьула, гьитӀинаб лъимер. Гъоб лъимер буго. Амма кӀудияв гӀолохъанчи гӀурав, эхед вахарав, санат вахарав чи бегьуларелъул, какичур биххуларел жиндир астайинаг аб. Щай биххулареб? Вац гӀасхъан какичур биххулелъул. Гьаб какичур биххулел руччабагун цадахъ буго бицунеб жо гьаниб. Гьагъал ккола чияр руччаби. Гьезухъ тӀаде гъоркь хьвадизеги бегьуларо. Хьвадулел ругонани цо дагьаб гӀорхъотӀа гьабе, адабатӀа гьабе, гъузул цевеси чи вугеб бакӀалда гӀодов чӀа. Аллагьас цӀунаги, я Аллагь, Аллагьас цӀунаги. ГӀемерал къисаби рукӀуна, ругищин рагӀарщин къисаби рицун нилъер заманги букӀунарелъул, гьагъадалъун, гьагъадин хьвадиялдалъунги, масала, цоги букӀун гьадинаб хӀикмат гъулдасанха. Гьан чияр чи унев вихьан дов пулан чӀужуялъухъе. Гьагъаб росулъ хеххам тӀибитӀула, вала дов чияр чи уневгил гьадалтӀа цо жо гьабулеб батула гъозин абула гъоз. ГӀайиб чӀвала, гъолъ чияр виччаларо. Гъов гӀагар вугилев, росулъ гӀагарлъи вугелъул, гъов гӀадамацаги абу, ва дус вацгӀалсул дове анила дов, гъоза гъов жанив вугелъул гьечӀелъе, дуза лъаларелъул. Гьебмаха вацгӀалсухъ анила, цоногӀласухъ анила, цинги инсул вацгӀалсухъ анина абула. Гъодина гъой гӀадамацаги чӀваларо гӀайиб гъов гъве унина абун. Гъой чӀужугӀаданалъги гъоб гӀадамаца гӀайиб чӀвалареб бакӀалъ гъулъеги пигьаяб букӀуна гъоб, гъулдалъун мекъи ккезеги рес буго. Мекъи ккезе рес буго. Кинасуг батӀаго мекъаб жо гьабуларо, ну гьабизе рес буго. Гьагъадинаб бугебщинаб бакӀалде шаргӀалъ нуцӀа къала. Зинаялде рачунебщинаб жо, зина, ахиралда зина гьабулев жо бугунани, доб зинаялъул хӀукму букӀуна гьал тӀоцебесеб байбихьутӀаго. Мисалалъе, бер балагьиха чӀужугӀаданалъухъ. ЧӀужугӀаданалъухъ бер балагьулеб буго, гьагъас бер балагьун хадур гьагъат хъвала, гьагъатӀаса хадур кӀалъала, хадур дандчӀвала, хадур дандчӀвараб мехалдалъ цоцазда хъвала гъол, ахират зина ккола. Гьелъ эмаха доб ахирасеб бугеб, буго доб макъасид, макъсид буго доб, асбабал руго гьал сабабал. Доб ахирасеб макъсидалъул хӀукму гьал сабабазеги букӀун. Ахиркъадги мун зинад вачунеб жо, вачун унебщинаб жо, гьагъалъул нухал дуе хӀарамал рукӀун. Гьединлъидал балагьизеги бегьуларо руччабазухъ. «يغضوا من أبصارهم» абулеб буго Аллагьас. Цинги берал къанщила руччабаздасан, балагьиялдасан. «من أبصارهم» абулеб буго. Мин. Цо-цо берал, кинабго гуро руччабазухъ балагьугин абулеб буго. Щайгур чӀужуялъухъ балагьизе бегьула, эбелалъухъ бегьула, яцалъухъ бегьула, ясалъухъ бегьула, махӀрамиязухъ балагьизе бегьулелъул, гъо бегьуларезухъ балагьугин абулеб буго. Ва гьединлъидал нилъеца гъодин бакӀалде цо дагьаб цӀодорлъи гьабизе ккола. Балагьун анищ бер, тавбу гьабизе ккола. Цоги хӀадисалда авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, жинда аскӀов рос гьечӀей чӀужугӀаданалъухъе верги нуж унгейила. Муслимица бицараб хӀадис буго гьаб. Рос аскӀов гьечӀей чӀужугӀаданалъухъе верги нуж унгейила. МахӀрамияв чи гьечӀого чӀужугӀадангун цадахъ нуж гӀодорги чӀугейила. Цоги риваят буго гьаб хӀадисалъулги. Киданиги, жеги цоги хӀадисалда аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кидани кӀиго чи чӀужугӀаданги, ну, васги ясгиха, бихьинчиги чӀужугӀаданги гӀаскӀур чӀечӀила отдельно, лъабабилеб шайтӀан вукӀун гурунани. Гьагъаб шайтӀаналъ кигӀан коцо къайигунанги берцин гьаюла гъусе гъой. КигӀан гӀадамаца хӀаларев, гьадинан гӀадамаца миллат гьабуларев чи вугонаниги, гъулъееги гъо берцин гьавула. ХӀалалав бетӀергьанчи коцӀокъ гьавула шайтӀаналъ, чӀужугӀаданалъе. Гьанже коцокъав чияр хӀарамав чи дов берцин гьавула. ГӀумру уна чӀужугӀаданалъул бетӀергьанчи какулаго. Дов чи гӀадин лъикӀав вукӀинкӀила, дос гӀадинила, дов вас гӀадинила. Гьасги досги гьабураб жо дуца киданиги гьабуларила. Дов веццури чӀужуялъул, дов чиясул чӀужуялда гьикъихъале, дов рос кинев вукӀина, долъги жиндирго рос какизе вуго, дуро веццизе вуго. Гъудинха букӀунего. Дур чӀужуялъ веццуриго цо пуланав чиясул рос, дов вугила лъикӀав, цӀакъ хӀалтӀухъан вугила, лъикӀав чи вугила дов. Дов пуланасул веццарасул чӀужуялъ абула, валлагь, гьав жиндир росасан квешав чи гьав росулъ гьечӀила. ЛъикӀав дуро рос вугин абула долъ. Щай шайтӀаналъ рослъаде ратӀа гьаризе, бищун шайтӀаналъе бокьулеб жо буго рослъаде ратӀа гьари. ШайтӀаналъ бакӀарулеб буго къайиса маркӀачӀул мехалдалъ, жиндирго бо, аскар. О, шайтӀан начальник бугелъул, иблис. БакӀарулеб буго кинабниги бо, аскар данде бакӀарулеб. Абулеб буго, давай, щварас щварав къосинаве, бокьараб жо гьабе, пасалъи тӀибитӀизабе ракьалда. Гьанже ритӀулел руго киса-кириги, гьанже ракӀарулел руго хадур данде. Щибха гьикъулеб буго, дуца щиб гьабураб? Дуца гьас абулеб буго, о, жинца цояса как лъезабунила. Дос кӀал тезабунила, дов цо чӀванила. Гьав чиясул гьадин ккан, додин ккан абулеб, гьеб гьай жо бугин, гьеб гьай жо бугин абулеб гъолъ. Гьеб батӀа кӀодеб жищин нужеца гьабурабин абунха. Гьан цояс абулеб гьоркьов, ва жинца рос лъади ратӀа гьарунила. Ва гъов эмах ахӀулев, гӀагар гьавулев, гьале унгогояв чи. Гьадин вукӀине ккела хӀалтӀи гьабулев чи. Бищун шайтӀаналъе бокьулеб буго рос-лъади ратӀа гьари. Рос-лъади ратӀа гьармах щиб жо кколеб? КӀиго семья бикьула гьеб бакӀа жаниб. Уна гьезул иш лъугӀула гьезул. КӀиго хъизан тушмазаби лъугьуна. Гьезул лъимал лъихъниги гӀенеккулари лъугьуна. Я эбелалъ тарбия гъозе кьоларо, я инсуца гъозе тарбия кьоларо. Гъозе тарбия кьолев чи щай руго, гьараб къватӀ буго, гьаб къватӀиб буго гьаб нух гьадали. Гьадаб нухалъ щиб буго, доба Къуръан-хӀадис малъул нухищ буго гьадаба? Гьаладаб къватӀ буго, улица буго доб. Гьеб мехалъ нилъ абула гьанила цинги цӀакъ квешал чи лъугьун вугила. Ва квешал чи лъугьинарищ, доба къватӀиб буго улицаялъ. Гьабу, доба гьекъолиги бихьанани, хъахӀбалъиги бихьанани. ГӀадамал хӀакъир гьавлиги рихьан, гьанже хасго трубкабазул питна, балагь авги бачӀун бугондани. Гьеб мехалъ гъозул щал рахъине ругел гъол. Эбелалъ вачӀараб мехалдалъ, валлагь, дур инсутӀасан къадаравги, дур инсутӀасан нахъегӀанавги чи гӀумру анил гьес гӀодизевунле жинег абун, чӀужуялъ какулев вуго эмен лъималазе. Лъималаз вищун хирияв чи вуго эмен. Гьаб дуниялда кигӀан кӀудияв чи ватананиги, дозул угъи букӀунаро, жиндир эменин абураб цӀар букӀун гъозул рекӀел чан кӀудияб, гъваридаб магӀна букӀун гьагъаб жоялъул. ГъодигӀанав хирияв эмен, гӀодовгӀанавлъунги, хӀакъиравлъунги хӀалари меха, гъодин гъо букӀар урамай гъосул ботӀролъ букӀар къимат, дагьадабго гӀодобегӀан уна гъо. Гъосухъе меха гӀенеккуларо. Гьанже рачӀуна гъол лъимал инсухъе. Инсуцаги абулаха, дур эбел гьадин йикӀанила, дур эбел гьаб гьабунила, дур эбел доб гьабунила, дур эбел гьавго хьваданила, дур эбел довго хьвадан бицуна гъолъ гьабурщинал гъозее. Гъол лъимералъе эбелиго, гъотӀаса хирияб жо гъозе букӀунаро, гъолъ ичӀумацӀа чохьони раччана гъол. Хадур лъимер гьабулаго, хвелги, жигуги хун гьабураб гӀадаб жо ккола гъоб лъимер. Гьединаб кьогӀаб букӀуна лъимер гьаби. Гьагъалдасан гъол лъимер гьабула гъолъ. Хадур кӀиго соналъ гьагъаб лъимер хахула. Хадур ункъо-щуго мазгӀанги гьагъадинан гьагъаб лъимерда хадуб уход гьабула. Хадур кинабниги ретӀелги чурил гьагъа эбел йикӀуна. Гъобгощинал лъикӀлъи гьабураб эбелалъул хӀеренлъи. Гьей гьадин йиго, дой дин йиго, дуца какараб мехалдалъ, гъолъул уровеньги уважение кӀуна тӀаса гъоркье. Гьеб мехалъ гъоб лъимер я инсул къимат гьабулареб, я эбелалъул къимат гьабулареб, лъихъниги гӀенеккулар лъимер лъугьуна. Гьелеха рос-лъадиял ратӀалъиялъ гьабулеб буго жо. Бихьул бугищ гъоб? Щай гъоб шайтӀаналъе бокьулеб буго гъоб? Гьедин, диналъул вацал, ратӀалъарал ругонани, рос-лъади ратӀалъаразе насихӀат, киданиги эбел какуге, дур хъизан какуге гьудул гьагъал лъималазе. Дой дур хъизан гуро дой, дур хъизанлъиялъ ана дур цӀар тӀамун мах, лъугӀан долъ, дой чияр чӀужугӀадан йиго. Дой ккола дур лъималазул эбел, лъималазе какуге гъой. Лъималаца бицун бугуна, ле, дир вас, гьей чӀужу дур эбел йиго. Дидаги гьелдаги гьоркьоб букӀараб жо нижеда гьоркьоб те. Данде ккищиб Аллагьасул хӀукму гьадин хъван букӀун буха. Гьей дур эбел лъикӀа чӀужугӀадан йиго. Гьелъул нужеца адаб гьабе, гьелъул хӀурматги гьабе. Гьагъадин инсуцаги малъанани, дой эбелалъги малъанани, нужер инсуцаса лъикӀав чиги гьечӀо, нужер эменги лъикӀав чи вуго, гьев иман бугев чи вуго, адаб бугев чи вуго, къванкъарав чи вуго, гӀадамазе зарал гьабуларо, гьедин лъикӀав чи вуго, дин нужеда хадув чӀарав чи вугин абун, гъой эбелалъги инсул къимат борхизе гьабунани, ну, хӀукму Аллагьасул букӀун буго, нижер данде ккечӀоха, щиб гьабунги данде ккечӀоха, гьеб нижер иш буго. Нужер иш буго мун досухъ гӀенекке. Дов дур эмен вугин абун, гъолъги малъанани. Гьеб мехалдалъги цо кинаб бугониги бачӀинаш данделъи гъоба гьоркьоб. Лъимер билулароха. Лъимер кида билулеб? КӀиялго эбел-инсуда гӀакълу гьечӀеб мехалдалъ. Цидада нахъги рилълъун, цо хъурмица чаналде тӀад речӀчӀараб мехалда тӀутӀумал, цин кваналалцин гъол тӀола гъобасугъо. Гьале гъадина тӀутӀула эбел-инсул лъималазул рекӀелъ жаниб бугеб гьагъаб хӀурмат лъималазул рекӀелъа. Гьанже гъол лъугьуна хъормал гӀадал лъимал. Лъихъниги гӀенеккуларел. Гъодинал гъол рахъин кӀиялго эбел-инсул гӀайиб буго гъоб. Цидада рекъон лъугьин бегьуларо, диналъул вацал. Цидада рекъон киданиги чи вохуларо. Цин-цин бахъун букӀина, цин къурчӀизе кколах. Казмул гъайзин абун буго. ВитӀунги вукӀун чи, цин къурчӀарав чиясе алжан бакьулъ мина балин абун буго авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. Мекъиги вукӀун мун, цин къурчӀун дагӀба гьабичӀого танани, алжаналъул рагӀалда балин абун буго. Гьедина цинги къурчӀанани, цинги цидада хадуб нилъ рилълъинчӀунани, Нилъгоги лъикӀал рукӀуна, семьябги хутӀула. ЦӀакъ дагьаб гурунани, рикьалаби лъугьунаро. ЦӀакъ гьанже 100-ялда гьоркьоб 1 процент батизе бегьила. Хъизан-лъималда гьоркьоб, хъизаналъул хиянатги букӀун ратӀалъарал. Гьеб цӀакъ дагьаб жо буго. Ну гӀемериси ратӀалъула гӀиси-микъинаб жоялдалъун. Цо гьитӀинаб жо кьабун ам цилахуна гъой. Цо жо гьабизе тӀамунила, имаха дуе гьанухъ унила, хьвадунила, ин абун. Цинги цӀакъ гьеб хъизан-лъималда гьоркьоб цо дагьаб адаб цӀунизе ккола. Аллагьас гьеб адаб цӀуни тавфикъ кьеги нилъее. Хадуб хӀалалаб гури боцӀигиха жинца данде гьабичӀев гьев чиясе Аллагьас цин какичура тӀадчӀеги гьабулев, чияр чӀужугӀаданалъухъе тӀаде гъоркье хьвадун гьеб хӀарамаб жо жинца гьабуларев, хӀалалаб боцӀи рикьизалда жинца гьеб балагьал тӀадчӀи гьабулев чи, гьев чиясе Аллагьас кьунин абун буго, гӀалайгьиссалату вассаламас, киса бачӀарабиги лъачӀого, цинги гьединаб баракаталъ лъикӀаб боцӀи. Ай, гьев чи бечелъизавула Аллагьу гӀазза ва жаллас. Гьеле гьелъул бугеб баракат. Гъоб гьабичӀев чиясе наоборот бугина, буги бугунаниги бугидасан баракат гьечӀолъи бахинаха. Баракат гьечӀолъи боцӀуде хъванани, гьагъа бакӀасан гьада буго, цо бакӀ нахъа багьизеги гьабун, доб мешок, басбасунин абула хаднан, гӀункӀоца букъизеги букъун, ва гъоркьан багьбагьун букӀун гъов жо. КигӀан гӀемер тӀаде бананиги, нахъис къубалда гарантия чӀо лъугӀун батула дуда гъоб. Гьале гьагъадина лъугӀизабула баракат гьечӀолъи дур боцӀуда хъванани. Баракат гьечӀолъи дур диналда хъвананиги, гьагъадин вукӀар лъикӀав иманги адабги бугев, гьагъадин кӀуди вукӀарав чи, гьев чиясул лъугьуна ве, гьагъаб бищун гӀодовегӀан арав чи. Бищун гӀодовегӀан арав чи. Дис нужеца цебесеб нухалъ бицун арши лъаларо, лъикӀав иманги адабги бугев чи. Гьев гьединав чиха. Цо вагӀза-насихӀатцин гьадинан гӀадамаз гьабизе, цинги гьабизе бегьулев гӀадав. Гьединав чицин гьал дагьал наркотиказул жалги гьарун, таблеткабиги гьекъон, я как баларо, я кӀал баларо, кӀал кколарелъун лъугьун вуго. ХӀисаб жужалде. Гьединго цогидас бицана, чамар цон цӀаларавгиха. Гьевги гьебго наркотикал жо хӀалтӀизарун, гьединаса лъугьун вуго. Гьанже гьаб цогидал гӀадамаз бугеб гӀайиб щиб? Аллагьас нилъ диналдалъун къосин гьаругеги. Аллагьас лъикӀлъиги бихьизеги гьабун, лъикӀлъиялда хадуб нилъ Аллагьас къосин гьаруги. «Раббана ла тузигъ къулубана баъда из гьадайтана». Аллагьас тӀалаб гьабулеб буго нилъедаса, нилъеца Аллагьасда гьаризе, щибина абун. «Раббана», нижер БетӀергьан Аллагь, «ла тузигъ къулубана», нижер ракӀал гьесизе гьаруги, гьетӀизе гьаруги, къосине гьаруги, «баъда из гьадайтана», дуца битӀараб нух, хӀакъаб нухги бихьизеги гьабун, хӀакъаб нух лъазеги гьабун, хӀакъаб нухалда чӀезеги гьарун, гьеб мехалъ хадуб ниж къосине гьаруге дуца квешлъиялде. ХӀакъаб нухги лъачӀев чи къосиналдалъун гъусее кӀудияб мунагь букӀунаро. Лъав дида лъалеб букӀинчӀин абизе рес буго гъусул. Амма хӀакъаб нухги лъан, кинабго жоги бихьун, хадуб хӀарамаб жоялда арав чи вугунани, гъов чияс кӀиго мунагь букӀинарищха? Цо гьабураб мунагьалъухъ, кӀиабилеб гъусда лъалеб букӀараб жоялъухъ. Аллагьас нилъер гӀолохъаби, васал рукӀа, ясал рукӀа, Аллагьас кинаб хӀарамщинаб жоялдаса Аллагьас цӀунеги. Аллагьас хӀарамаб жо гьабиялдасан, хӀарамаб жо ракӀалде ккеялдасан, шаргӀалъе бокьулареб жо бокьиялдасан Аллагьас нилъги нилъер хъизан-лъималги Аллагьас цӀунеги. Аллагьас баракат лъеги нилъер хъизаназда, нилъер руччабазда, нилъер яцазда, вацазда, нилъер диналъул церехъабазда, гӀалимзабазда, мажгитазда, мадрасабазда. Аллагьас кидаго лъикӀлъиялда гӀадамал ахӀулел, лъикӀлъи бокьулел, лъикӀлъи бокьулел, гьелги рокьулел, лъикӀабщинаб жо гьабиялде Аллагьас нилъ ахӀулел гьединал Аллагьас, гьединал Аллагь разиял гӀадамаздасан Аллагьас нилъ гьареги. Аллагьас баракатги лъеги, Аллагьас баракат гьечӀебщинаб жо Аллагьас нилъеца рикӀкӀадабеги, нилъедасаги рикӀкӀадабеги. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.